Tha tòrr romhainn ma-thà, ach mus tèid sinn chun an ionnsachaidh, tha mi air mo dhòigh gu bheil Mairead NicLeòid NicNeacail MBE, no Mairead na h-Òganaich, mar as fheàrr a dh'aithnichear i, còmhla rinn airson an ath ghreiseag. Fàilte chridheil, a Mhairead, gu SpeakGaelic, agus a bharrachd air a bhith an sàs ann an iomadh clas ionnsachaidh thar nam bliadhnaichean, tha fhios gun deach do thogail ann am baile an ìre mhath mòr. Tha sin ceart, chaidh mo thogail ann am baile mòr, Alba, 's e sin Dùn Èideann. Agus bha mi uabhasach fortanach gun robh Gàidhlig agam nuair a bha mi beag bìodach, oir 's ann à Leòdhas a bha m' athair 's mo mhàthair nach maireann, agus bhithinn a' bruidhinn Gàidhlig a-staigh anns an dachaigh. Agus leis an teaghlach air a' Ghalltachd ma-thà, dè cho furasta 's a bha e do chomasan a ghleidheadh 's tu a' fuireach ann am baile mòr? Uill, chan eil mi uabhasach cinnteach mu dheidhinn ciamar a dh'obraich e, ach bha mi a' bruidhinn Gàidhlig am broinn an taighe agus an uair sin a' cluich a-muigh 's a' bruidhinn Beurla. Agus bha sin cho nàdarrach dhòmhsa, cha do shaoil mi càil mu dheidhinn. Ach nuair a bha mi 10, chaidh sinn suas a Cheann Phàdraig, agus bha sin caran diofraichte, feumaidh mi aideachadh. Agus chanainn nach robh mòran a' bruidhinn na Gàidhlig an sin. Cha robh, bhiodh iad ag ràdh, "Fit wide, you speckle." Nise, bidh tòrr eòlach oirbh mar phàirt den chòmhlan-ciùil ainmeil, Na h-Òganaich. Ciamar a thàinig sibh a bhith a' seinn còmhla? Uill, nuair a bha mi beag, thòisich mi a' seinn ann an Gàidhlig agus dol gu na mòdan agus bhuannaich mi bonn òir, agus às dèidh am bonn òir fhaighinn aig Mòd an Òbain ann an 1970, murt mhòr. Cha robh fhios agam dè dhèanainn agus bha ùidh aig mo bhràthair an uair sin ann an ceòl agus ann an Gàidhlig agus bha caraid againn ann an Glaschu. Agus thuirt mi riutha aon latha dìreach, "Carson nach dèan sinn buidheann?" 'S rinn sinn a' bhuidheann a bha sin, 's chaidh sinn gun a' Mhòd, 's bhuannaich sinn. Agus an uair sin thòisich sinn ag ionnsachadh na h-òrain agus tha e mar eachdraidh an-diugh. Agus tha fhios gu bheil thu gu math trang san latha an-diugh a' teagasg chlasaichean Gàidhlig ann an Glaschu. An inns thu dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, thòisich e nuair a thòisich an t-òg agam, bha i anns an sgoil Ghàidhlig agus cha robh mòran de leabhraichean Gàidhlig sgrìobhte ann an Gàidhlig. Agus bha sinn a' cur sgrioblaichean Gàidhlig air muin a' Bheurla. Agus chòrd sin rium gu mòr. Agus an uair sin chaidh mi gu na sgoiltean agus bha fios gun robh iad ag iarraidh daoine airson Gàidhlig ionnsachadh, agus thòisich mi dìreach, 's chuir mi sanas a-mach airson a' dèanamh clasaichean anns an sgìre far a bheil mi a' fuireach, agus air a' chiad latha thàinig 36 a-steach, agus tha na daoine sin a-nis fileanta anns a' chànan. Ò, tha sin iongantach, agus àireamh mhòr cuideachd. Uill, airson an fhìor thoiseach, agus a-nis tha clasaichean faisg air 100 ann an-diugh, agus tha e cho snog tron t-seachdain. Agus dè an tlachd a tha sibh a' faighinn a bhith a' teagasg nan clasaichean? Uill, tha e a' còrdadh riumsa gu mòr ag èisteachd ri daoine a' bruidhinn a' chànain, agus gu h-àraidh nigheanan bheaga is clann bheaga is clann òg. Ach b' fheàrr leam gun robh tuilleadh a bharrachd de dhaoine ga bhruidhinn. Tha fios gu bheil tòrr ga sgrìobhadh agus ga leughadh agus an uair sin tìr leabhraichean aca. Ach chòrdadh e rium gum biodh iad a' bruidhinn a' chànain na bu trice. Chan eil e furasta, ach 's fhiach e. Tha fios agam nach eil e furasta, is thig iad gu cnapan-starra, tha fios agam gun tig. Ach dìreach leantainn leis a' chànan. Chan eil càil ann cho prìseil 's a' Ghàidhlig. Tha Mairead NicLeòid NicNeacail air ais còmhla rinn a-nise, agus a Mhairead, tha mi a' tuigsinn gu bheil thusa air siubhal fad is farsaing thar nam bliadhnaichean, agus 's e bailtean mòra cuspair a' phrògraim-sa, agus saoilidh mi gu bheil ceangal agad ri dà bhaile gu sònraichte, nach eil? Uill, tha, bha an teaghlach agam a' fuireach thall ann an Astràilia, agus fhuair mi cothrom a dhol gu Canberra, agus bha daoine à Brisbane agus Sydney, Melbourne agus Adelaide, thàinig iad a-null gu Canberra gun a' ghnothaich airson Gàidhlig ionnsachadh. So bha sin cho tlachdmhor dhòmhsa agus cho sònraichte math. 'S e astar mòr a tha sin. 'S e, gu dearbh, agus an uair sin chaidh mi a-null gu Wellington. Cha b' ann aig an aon àm, ach 's ann à New Zealand Nuadh a bha m' athair-cèile a' fuireach aig an àm. Agus chaidh sinn a-null a choimhead air an teaghlach a th' ann an sin. Agus ràinig mi Wellington, agus gun fhiosta dhòmhsa bha fios aig daoine gun do ràinig mi an àite, agus chuir iad cuireadh dhomh a sheinn ann an Wellington. Is rinn mi sin, is thachair mi ri 11 duine a bha san sgoil còmhla ri m' athair 's mo mhàthair. Cha do thachair. Bha e dìreach mìorbhaileach. Feumaidh mi aideachadh gun do chuir mi an cianalas air na daoine sin aig an àm sin, ach chòrd e rium gu mòr gam faicinn agus bha iad a' bruidhinn Gàidhlig fad na tìde. 'S iad sònraichte, nach eil? Ò, sònraichte math. Gun robh i beò. 'S e sin an rud, agus gan cumail a' chànan cho beò, agus 's dòcha nach fhaigheadh na daoine sin dhachaigh a-riamh gu bràth tuilleadh. Agus saoilidh mi gun robh sibh anns an Fhear Mheadhanach cuideachd, an inns sibh dhuinn beagan mun turas agaibh a dh'Oman? Ò, uill, mar a thachair mi, mar a thachair sin, bha mi ann an Abu Dhabi agus Dubai a' seinn, agus nuair a tha thu a' seinn an sin, chan eil fhios agad cò tha ag èisteachd riut às an luchd-èisteachd. Co-dhiù air an oidhche a bha seo, bha cuideigin à Oman ann, agus thuirt e rium, "An tèid thu sìos a dh'Oman fhèin?" Agus thuirt mi, "Ò, bhiodh sin sgoinneil fhèin." Ach ars esan, "Feumaidh mi bhith pòsta." "Uill," arsa mise, "tha mise barrachd air 20 bliadhna pòsta a-nis." Agus leis sin, fhuair mi cead a dhol a-steach dhan an dùthaich, ach bha agam ri dhol bho Abu Dhabi sìos air càr prìobhaideach. Agus an uair sin chaidh sinn tro na crìochan. Agus bha e caran faiceallach ann an dòigh, agus bha agam ri m' aodach a bhith orm bho bonn, sìos gu bonn mo chasan. Agus bha fear a bha seo agus bha coimhead rium agus, mi ag ràdh, agus bha crios aige le peilearan timcheall air. Agus feumaidh tu, tha tòrr riaghailtean ann nuair a thèid thu gu na dùthchannan sin. Bha siud mus do dh'fhosgail e, tha tòrr nas mòr is fosgailte an-diugh, ach chòrd e rium gu mòr agus bha e inntinneach ach uabhasach, uabhasach teth. Abair sgeulachd. Agus tha fhios cuideachd o chionn ghoirid gun deach MBE a bhuileachadh oirbh. An inns sibh dhuinn beagan mu dheidhinn sin? Uill, nuair a thachair e, bha e do-chreidsinneach, feumaidh mi aideachadh agus, ach nuair a smaoinich mi air, 's e urram, urram a th' ann dhòmhsa son an teaghlach agam, agus na daoine a thug taic dhomh tro na bliadhnaichean bho thòisich mi a' seinn nuair a bha mi 10 bliadhna a dh'aois. Agus urram a th' ann son a' Ghàidhlig, agus ma fhuair mise e, 's urrainn do dhuine sam bith eile fhaighinn. Is an dealbhachadh, seo ceist a bhios mi a' cur air a h-uile duine a bhios a' tadhal oirnn air SpeakGaelic. A bheil facal no abairt Ghàidhlig ann a tha gu sònraichte a' còrdadh ribh, agus carson? Chanainn, ò, here, co-shaoileadh. Agus chanainn co-shaoileadh air an latha a bha mise a' tòiseachadh a' seinn nuair a bha mi 10 às an eilean, ann an Leòdhas, còmhla ri piuthar mo mhàthar. A' coimhead a-mach dhan a' Chuan Sgìth, ag ionnsachadh na h-òrain, gun tachradh a leithid, 's gum bithinn a' bruidhinn Gàidhlig is a' teagasg Gàidhlig an-dràsta nam bheatha. Agus tha e cho tlachdmhor dhòmhsa 's a bha e air an latha sin. Uill, tapadh leibh, a Mhairead, airson tadhal oirnn air SpeakGaelic, agus tha mi an dòchas gun cùm sibh oirbh a' cumail taic ri luchd-ionnsachaidh na Gàidhlig san àm ri teachd.